Tu sais, Belette, c'est comme le vent. Il n'y a rien à comprendre. Là-bas, quand le vent venait, je sortais. Même la nuit, par la porte des champs. On disait, comme ça, la porte des champs, la porte des poules. Non, la porte des poules, c'était devant. Donc, je sortais par la porte des champs et je courais sous l'arbre. Le vieux, très noir, très grand, et j'étais là. J'ai appris une chose, dans notre guerre, dans notre guerre. C'est les chaussures. Ne jamais ôter les chaussures. Dormir avec ses chaussures, se laver avec ses chaussures, manger, rêver, parler dans ses chaussures. Aller pieds nus dans le monde, c'est donner au monde les dents pour mordre, c'est donner son âme en pâture, oui, car où la chair est fragile, il y a de l'âme. Et c'est... Tu sais, Belette, c'est si douloureusement fragile un pied nu. C'est par les pieds, crois-moi, qu'on perd la vie quand il faut fuir, Belette. S'il faut fuir, on ne court bien qu'avec ses chaussures. Dors. Belette, reste en ville. La ville, c'est dur, c'est rude, c'est raide, c'est cru, c'est sale. Et la pierre n'a pas de pitié, mais crois-moi, Belette. Un village, un petit village, rond, posé dans les bras d'une colline, avec son ruban de rivière dans les cheveux, sa rumeur d'herbe paisible. Ses matins et ses soirs, pliés et dépliés comme une nappe. Un village. Tu crois que c'est un rucher tranquille, doux à la besogne, qui fait sa vie, son miel à voix basse. Et soudain, pourquoi, comment, on ne sait pas. C'est un nid de frelons furieux et forcenés qui se jette sur tout ce qui bouge, qui s'acharne, ne lâche plus prise, qui tue et retue. Une nuée d'hommes qui se dévorent. Je me souviens d'un peigné très sec, très propre. Un jeune dans un uniforme repassé par sa mère. Il sentait l'enfant propre, il m'a jamais touché. Pas d'un doigt, il disait « Regarde-moi, putain !» J'ai levé les yeux, il m'a fouillé 3 minutes, sans me toucher, 3 minutes pleines, à me fouiller dedans partout, l'ordure, jusqu'à aller même où je suis seule, là, avec Ivo, là, où dedans Ivo dort, dans mes bras, un vent mort dans mes bras. Et j'ai hurlé en dedans. Il a tourné le dos, il a dit « Ça va, sac à merde, file !» La dernière fois, 31, c'était ici hier pour l'admission. C'était la femme grosse dans l'uniforme, ni bonne ni mauvaise, fatiguée. Elle a ouvert mes 2 sacs, puis toi comme un 3e. Elle a soupiré, m'a fait vider les poches, puis elle m'a fouillé avec des questions. Une question, c'est parfois pire qu'une main sous la robe. Elle a demandé « Ton nom ?» Je me suis tue. Tu viens d'où? Je me suis tue. Tu viens des Balkans? Je me suis tue. Comment tu manges? Je me suis tue. Tu ne te laves pas? Je me suis tue. Ce marmot, tu l'as fait où? À ça, j'ai répondu en lui crachant à la figure et elle m'a giflé et je me suis tue. Je me suis tue. Ce jour-là, je me suis tue et ils étaient 3. Le gros, le sec et le chauve. Ils m'ont traîné dans la grange, ça sentait le vide, mouillé et froid. Et une lumière grise qui tombait d'un trou du toit avec de la poussière. Le gros m'a prise par les cheveux et le sec et le chauve m'ont déshabillé. Le gros m'a poussé la tête entre les cuisses. J'ai craché sur sa chose qui puait. Le sec et le chauve ont ri, le gros un peu aussi. Ils m'ont jeté sur la paille, ils ne riaient plus, ils ne parlaient plus. Ils m'ont ouverte d'un coup de pied comme ils avaient fait avec la porte. Puis ils s'y sont mis avec leurs mains, leur gueule épaisse et le reste du gros. Je me souviens qu'il était gros, avec une bouche grasse et abîmée. Du sec, son petit rire sec comme un hoquet. Du chauve, qu'il était chauve et de sa peau trop blanche. Bouche grasse,
rire sec, peau blanche. Tu vois, Belette la mort, c'est presque rien.